eto. Pam mae'n teimlo fel bod neb yn cyfnogi ni? Fel bod nhw'n moyn ni fethu. A dyn nhw'n ystyried effaith hyn? Bydd hyn yn effeithio ar ddawn, teulu. Iech yn meddwl. Ffordd o fyw. Y gymuned. Yr economi. Y genhedlaeth nesaf. Mae hyn wedi digwydd i ni o'r blaen. A dyma ni. Eto. 1965. Boddwyd capel Ceulyn a Chwm Tryweryn ger y Bala Gogledd Cymru er mwyn cyflenwi dŵr i ddinas Lerpwl. Yr hyn a gafodd ei golli yn y pentre oedd yr ysgol, y swyddfa bost, y capel a'r fynwent. Boddwyd 12 fferm a cafodd 4 fferm arall ei effeithio. Ym 1965 agored y cronfa ddŵr am y tro cyntaf. Lwcus wyt ti'n ferch i, lwcus bod ti gymaint o fywyd ar ôl i fyw a chreu chartref newydd. Capel Ceulyn yn nartref i. Sa'n credu bod ni'n lwcus o gwbl, Mamgu. Pa os rhaid i fi adael gyda ffrindiau ysgol i? Pa os rhaid i ni adael, Mamgu? Gyfeillion, dros yr wythnos nesaf, fe fyddwn ni'n dweud farwel yn hanyl cartrefi ein ysgol arbennig a'r capel hwn. 1985! Yn ystod y pedwerydd ganrif ar bymtheg, cynyddodd cynarchion glo a weithrwyr eich lluoedd i weithio yn y pallau glo. Erbyn 1900, roedd De Cymru wedi cynarchu treian o allforion glo byd-eang. Erbyn 1921, roedd 250,000 o ddynion yn cael eu cyflogi yn y pallau, gyda miloedd mwy yn gweithio'n diwydiannau cysylltiedig neu'n darparu gwasanaethau i'r cymunedau glofal. Ni, eto. All right, boy. Sut ti'n teimlo'n troi tair ar ddeg fori fe chi? Bad i ddechrau gwaith yn y pylla? Ond mae rhaid i bod yn bad am y dad jokes na. Och, ma' nhw'n boynus. A dw dad, ffili aros i ddechrau. Fi'n siŵr fydda'n iawn. Ac anyway, mae'n da fi ti i safio'r fi o'r jokes. Och, mae nes yn drenu bod dyfodol y pylla mor ansicr. Y bloody Thatcher na, sdim clem da hi beth digwyddeth. O, stopo gyda hwch nonsens cael pachau yma dau. Paid ag ofni o'r boi, cyn o hyd yn oed yn dechrau. Poes eisiau disgled. Ie, gaf un a digestif. Wel, ti am gwybod John Jones lawr y ffordd? Dweud bod rhaid ni arwyddo i ryw deiseb nam erbyn digwyrau? Beth wedes i mae hwch nonsens yma? Daeth i ddim i hwnna, bydd y chwodri gwbl bod y bywyd ei ni drosodd os mae nhw. Tories i nhw cofio, sa'n credu gai sy'n dod mas a'i cegau nhw. Dim un. Disgled y ti, a digestif. Y presennol. Port Talbot, Ionawr 2024. Da'r cyhoeddiad wrth berchenog gwaith dîr Port Talbot yn cadarnhau y byddai ddwy ffwrnais cwyth yn cael. Yn yr hyn mae ein defau wedi gyndemio fel ergyd hollol ddynistriol a fydd yn costio hyd at 2,800 o swyddi'n uniongyrchol a llawer mwy yng nghymuned De Cymru. Ni, eto! Bore da! Rhyw peth ag arfer, bacon roll, digon o brown sauce. Oh, please, Maggie. Allai cael te bore yma ddo, diolch. Ie, yeah, na ni. £3.90, please. Sio chi'n cadw'ch prysiau chi mor isel yn ystod y cost of living crisis yma? Wel, rwy'n edrych yn nhw'n regulars, ti wel? Diolch, Maggie. Chi'n clywed y newyddion yma? O, oh, warthus. I fod yn onest y ti, mae'n hala fi'n sic. S'mon ni wedi clywed bygyr ôl o'r pobol an y top chwaith. Ni fydd yr olau o bod. Wel, na ni. Bydd rhaid i ni fel cymuned sefyll fel un. All for one and one for all. Bydd rhaid ni dangos i nhw yn Llynden bod ni ddim jyst yn dre bach diwerth. Mae genedlaethed pobl di gweithio yna, ond tad i'n gweithio yna. A tad hefyd. Mae mab i fod i gweithio yna. Siwt yn ni fel gwlad yn y byd modern yma methu gynhyrchu dir ein hunan. Mae'n hollol warthus. Devastating. A dim jyst i chi lan fyna yn works, ond i ni gyd lawn fan hyn fyd. Hebddwch chi sy'n dod mewn pob bore am paned a brecwast, a wedyn nôl amser cynio am sandwich fach a rhywbeth twym yn y gaeaf, byddai'n ben arna i fyd. Byddwn nhw'n chwalu cymuned Port Talbot. Pan ti'n dod
Dim jobs, dim arian, dim dyfodol. Bydd ein petalbod bach ni fel ghost town. A smo fe swnac, mae'n siarad ei dreig ffordd o peth. Wel, bydd gwad ar ei dwylen nhw, gewch chi weld. Bydd Thatcher yn mynd â popeth. Gobaith, bywoliaeth, popeth. Just a bach dyr ei hun. Wel, bydd gwad yn ei dweud nhw, gewch chi weld? Gobeithio, dyma rawn. Rhaid i'n rhaid sy'n nhw sy'n cymdeimol. Na lewn yn sefyll am hyn. Bydd gwad yn ei dweud nhw, gewch chi weld? Sy'n credu mewn trefn. Wel, beth yw'r os gen i am Gymru? Wel, mae os gen i pryd mae cymunedau bach fel hyn yn colli ei iaith. Mamgi, they were talking about Tawerin in Hanes, they. Isn't that where you used to live? Beth yw'r Saesneg ma? No one speaks Welsh anymore, Mamgi. Cymru bach doesn't matter. Yn anffodus bach, fel mae hi wedi teimlo erioed. Jim, yn ddiwaith, yn ddiwerth ac yn ddibwrpas, a llywodraeth yn disgwyl arnom ni yw ganala. Sa'n gallu credu bod bron i 40 blynedd ers i maen nhw'n streics, 11 mis, 3 wythnos a 4 diwrnod o brwydro. Ac i beth! Iddyn nhw cael pethau te beth? Jyst dychmyga pa mor wahanol fydd y diwydiad ni yng Nghymru, petai nhw dal ar agor. Meddylia sawl plant ifanc bydd y wedi cael gwaith. Newid trywydd eu bywyd nhw. Wel, bydd y dyfywyd di wedi bod yn well petai ti wedi gweithio. Bydde, ti'n iawn fyna. Ai hyn yw ein dyfodol ni? So, ti'n mynd y brotest te? Wrth gwrs fy mod i! Ie, yeah, ond ti'n credu bydd yn gwneud gwahaniaeth, so fe'n gwneud dim byd y blai? Gall ni ddim gadael i'r gorffennol hongian drosto ni fel cymwl di. Mae rhaid i ni sefyll lan, ymladd, a dangos nhw yn Lloegr a Llundain bod ni yn becso da! Ie! Yeah. Rydyn ni yma o hyd! Rhywbeth fel na! Neb yn cofnogi ni. Fe bod nhw moyn i ni bethu? A ti'n nhw'n ystyried effaith hyn? Bydd hyn yn effeithio ar bawb, teulu. Iechyd meddwl? Ffordd o fyw. Y gymuned. Yr economi. Y gynhedlaeth nesa. Mae hyn wedi digwydd i ni o'r blaen. A dyma ni. Eto!